मोना मा मावखो बेबायदिसो हायो फानलुफोरखौ बेबायदिसो हायो आखाइजों ओरै हानानै हबनानै हाया माबा चाइनानि बायदि मावो माथो नै बिना मडेला बेलेग बेयाव हादों भाजि मा अ फैला फैला बेदरखौ नायसै बाबुजि हे खिथिलाय मा जानायल' खिथिलाय खिथिलाय नायनो नै लाब्राया हमनानै खिथिबायब्रा माथो नुबाव फैलाय दे नायनोसै मा खालामनांगौ खिथि बे मा बेदर दङ बारा खिथिलाय बै अमा खिथिना नायनो र' जाग्रोना बे बिराद जानायल' मानसि बियो जायाबा जायो जानानैथ' मावनो हागोन माथो दे अमा अमा बेदर नै अमा हांनाय हा अमा हांनाय आरो बियो आरो बेखौबो खिथि लकेल दाउ बियो लकेल दाउ बयलार गैया बयलार जाबा मा जायो बेमार जायो नंगौ नोंथाङा बुंनो हामारदों सोरबा बयलार जाया सोरबा लकेल दाउ जायो सोरबा अमा जाया सोरबा दाउ जायो सोरबा दाउ जाया सोरबा अमा जायो आरो सोरबा अमा जाया सोरबा दाउ जाया ना जायो आरो बेलेग बेलेग बायदिसिना दा बिसोरो जाबाय दैमुजुलि बापटिस्ट चार्च आं बेरायनो फैदों आरो ओरैनो नै दा आइजोफोराबो मावनो हायो नै आइजोफोराबो दानि सिख्लाफोराबो आइजोनि उनाव बुरै जाबोला सिख्लाफोराबो मावनांगोन दानि सिख्लाफोराबो अलसिया जानाङा बिसोरनि बुरै जाबोला थैना थांबोला सोर मावगोन बेनिखायनो सिख्लाफोराबो मावनांगोन सेंग्राफोराबो मावनांगोन बोरायनि उनाव बोरायफोरा सासे सानै थैना थांबा सोर मावगोन बेनिखायनो सेंग्राफोराबो मावनांगोन सिख्लाफोराबो मावनांगोन होनो सोर बिसोरो लाजिगोन माथो सिख्लासो आङो बेलेग नुदों रे मेगना जाला पावार नोंथाङा थाफादों ना थायाखै मोजां नङा मोजां बुङा थाफायदों ना थाफायाखै थाफायाखै नोंथाङालाय दन थाफायदों थाफायदों ना थांफिनदों थाफायदों हा ओइ नोंथाङालाय बिनानाव थाफायदों लाजिलायो नै आइयो मासि लाजिलायथों मा नायगासिनो बेलाय ओइला बेलेग रं नाम्बार नायदों बियो नोंलाय मा नायगासिनो मा नायदों सिख्लाफोर ओइला जालायबाय नोंथाङालाय थाफादों ना थांफिनगोन नोंथाङालाय थांगोन माजों फैनाय नोंथाङा हेलिकप्टारजों हा हेलिकप्टारसो नोंथाङालाय थाफादों ना मा थांफिनगोन आं थाफायदों मा हाखुमानो लाजिनाय हाखुमानाय दे हेल' नोंथाङालाय थाफायदों ना थांफिनो आङो थाफायदों बिस्थिबारैनो हायदाय नोंखौ आङो बिराद नोंथाङा अबेनि आङो गुन्द्रुबिल नोंथाङालाय अबेनि ओइ फाग्ला नोंथाङालाय अबेनि दाबो कम्पिउटार मा इउटुब दोङो दे चेनेलखौ बुंदो खैसार मालिंसारनि दिनै आबौ हायदों जोब्बाय सार खुलुमबाय राम र' डाक्टर आलासि बिसोरो जाबाय बे मा मण्डलि मा प्रग्राम जादों बेयाव
BBC conference. Hama apa itu dapat? Nale. Na. Apa itu dapat? Ni le dal na wala na. Apa itu dapat? Ha? Apa itu dapat? Ay, Yuma. Ha. Saya pun berlalu. Ha? Apa itu dapat setengah? Uma. Oh, par. Uma. Ay. Ano? Juga elokun. Ada apa itu sedang cek? Chutney. Ya. Thằng mà biết được hả? Uma. Anh thằng này. Ý hai cô đây. Cam thả bà bố hồ đây là này. Chạy à đi. Cam thả bà bố là gì? Không thả bà bố là gì? Nung là gì? Lapor ke barang lana lah sih kan sana bisa pak. Nè, ibu là gì? Ani ada apa itu dah? Uma, nung ma bebe itu kemana mana? Kau kemana mana? Kalau ma itu dah? Burma. Hei, mahapun mana nggak lagi? Burma, Burma nunda nungar tu. Burma itu. Ma. Nah, ma bebe itu kemana mana? Umaya nu mujang. Nung kayak tahu kemana mana? Aku mujang menang be yang mujang. Nunggu. Dia mah? Naje. Halai ma itu kemana mana? Bung. Mana? Nantang apa ini? Apa ni perapitang? Amduli ni ba, bara suka. Nantang lah. Ang kuntur billi mulle, bara suka he ba. Nantang mau jalan mana mau jalan? Jalan. Ila re sope. Ada lain yang di kami ni mondolio, nung ngama gua. Mondolio ang kata sembau kuasai pastore dos mau. Apa? Tahu. Ông bà bố bị mondolio na, mondolio bên cái mau đi, mau không phải mà thôi. Ê, nang ngồi. Ini mondolio kamsa na itu. Yauza na istini. Job na ini last kai. Ta nung biểu cho thế, sang sinh khá bán mau được. Deh, boleh. Cukup saya deh. Jadi gimana? Har, nantang lama tak? Komensi. Ada nantang lagi. Mana kana? Nantang apa itu dah? Oma. Nung ma bebe itu kemana mana? Uma betul ke tahu mana? Tahu ke lah? Tahu ke mana ke tahu mana? Nantang ma bebe itu kemana mana? Moja ngalai menilai mengaku. Daya monja benar. Monja bahasa Michigan. Đây, anh nghe lúc ra cái gì mình được. Dia khai na. Eloram ni mari dah. Mai lokra. Lanang guna. Begami ni mahanihan. Now, open berapa dah? Madam, open berapa dah? Lazim ah. Aye, mari si coba ni pura. Kau lewat nama ha? Kau ya. Mana sahaja coba kan? Sudah boleh. Oh, ada sar. Khobor ni thakai de na ma chu. Ni, Nung kamsa ba? Lagi
Iya mah dengar. Hap, mahalana karena bener ngelai. Anak kan dia yang ke. Mahalana karena bener. Game sini wak. Mabe terkejakan nengah. Angkat dah itu sakit. Ubah kemana mana? Mantap kai. Gah mana? Museum kayak gah mana? Ngun hana orang yang ngelai. Nung halai. Oh, mau apa sih? Museum saya. Mau dapat Michigan. Museum saya rumah Jawa. Museum saya nak kayak saya. Oma Java mana ya? Tahu saya. Nga Oma Java mana ya? Museum saya nak. Oh, nunggu. Pilih kaya hampir medium saja. Nggak mau, mau betul jangan. Amu ale.